İsmi neydi annenizin? Süreyya. Adalı Süreyya. Annemi tanıyor muydunuz? Biliyor musun? Senin buraya geleceğini söylemiştim. İnsan kaderinden kaçamaz. Kızım gelip beni bulacak derdi. Anneniz zamanında Büyükada'da bulunan Rum yetimhanesinde öğretmenlik yapmış. Bir sır saklıyordu. Ve onu sadece size söyleyecekmiş gibiydi. Hayatı boyunca sizle yaşayamadıkları pişmanlıklar ve Rum yetimhanesinde yaşadığı pişmanlıklar. Nergis, bu adada garip şeyler yaşandı ve hala da yaşanıyor. Annemin okul kayıtlarının bulunduğu sayfa yırtılmış. Çıkan yangında da birçok şey yanmış zaten. Rum yetimhanesinde ölen çocukları biliyor musun? Öğreneceksin. Kaderinden kaçamaz.